好，今天我为大家讲个故事。从前有一家简陋的小屋 ，hut，在小屋里 ，in the hut，我们发觉有一个有柄的圆筒形的大杯 mug， 一个大杯 a mug。这个杯子在小屋里，我们可以说 There was a mug。There was a mug in the hut， 或者说 In the hut there was a mug。 这个杯子放在什么地方呢？在小屋里，这个杯子放在 rug 一个地毯 rug， 放在一个地毯上面 on the rug 在地毯上面。然后我们发觉那个杯子 the mug 这个杯子充满着 was filled with 充满着什么呢？我们看进去发觉充满着绒毛细毛 fuzz， 而且是一些灰色的很脏的细毛，灰色 gray 灰色的细毛 gray fuzz， 然后我就觉得多恶心啊 yuck， 很恶心啊 yuck。 好，那故事就可以用这三句来总结。这三句就是 In the hut there was a mug on the rug. The mug was filled with gray fuzz. Yuck。 在小屋里在地毯上面有一个杯子，这个杯子呢充满着灰色的绒毛，真恶心啊 In the hut there was a mug on the rug. The mug was filled with gray fuzz. Yuck. In the hut there was a mug on the rug. The mug was filled with gray fuzz. Yuck。 好，故事就这样结束，谢谢各位。Thank you very much for watching. Bye for now.